Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne, but leya namhlanje video it's not for everyone. Ayoka wonke efonini izahamba ngeziduko onyawuza sababetha ngecango. But ayikhona man, I think I speak for driver abaninzi xa ndisithi bekusuppose ikhona man reminder naba i-SMS abayithumelayo xa ilicense yakhe expire. Yo iyalibaleka la nonsense license inde gqithi kaloku i-5 years fonini. Ungathi abanye belibala noba bazele kula 5 years. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ndiphathe ndazibhaqa zendiqhuba ngenqindi kanti ilicense expire kudala. But anyway ndazicenga ke namhlanje ndavukela e-traffic department ewest ndiphathe ndaphatha isikhaftina foni ngaloo nto ndagcwela kuba kwezathu uzinde pha ndaphoxeka kanjani yasmooth gqithi khange kuphele 20 minutes ndiphamos filisha nje la form foni ndinawo bayi-3-4 abantu abaphambi kwam ndayisapha efestireni kwaye kwanofuna la nqwaba i-album yefoto mos kufuna nje ifoto eyi-1 ndayokwenza i-eye test akhona umntu eyi-1 ndimndedwa and I think basilungisile futhi eza-scam sala machine yala eye test because ndibethe nje once kange ndisokolisa la nonsense kodwa thanks but abobhatala 140 yakho phaa kwi-cashier saku-SMS-ela xa i-ready license ezingwabulayo bezisithi apha hayi ke ilicense ayifani nedisk ayina-grace period funeka wenza i-temporary. Hayi uto Veronica konide obhatala extra for i-temporary gcina nje le receipt wena xa bekubuza ilicense ubabonise yona i-valid for 3 months. Ndiphume ndisithi Viva City of Cape Town iwest babe ndizixelele bizaba imini yonke leya foni ndiyanqwakuza ngopekazi ndingazibona sendimithise nomithisi yazi kaloku once ube nesiyala yikho into oyicingayo ngaphandle kohlala apho ubambe apho but ke asikho lapho namhlanje guys.